Lakha 14 Korkanthi constituency kaparlo Samelangso lapen Langlokso adak kedo Sarthe Tokbi arong mate Inghan Aphule pu arong along Sainik School kekimji adim alam aputhak klardak pen kachiniji aphan Chiti niphai 29 arni KAT News apherangke Jirsong Terang pen kahumri dam abirta lang-ik sinang. Kardom, aphrangsi KAT News kelang arat atum aphan kardom pajirlo. Pini neli non kedo lake Langlokso havar Inghan Phule mate Sarthe Tokbi arong alongsi dolo. Sainik School kekimji pu adim alongsi dolo, mane non mat ke adim longlele lang sitame non nelitum paklang ponpo je, lapu henlo jo, Sainik School adim lat ke. Lasi klardak alam pachini aphansi nelitum dak nanghumrilo, ground report paklang ponji aphan. Lasi non rong asor atum ta do, lasi alanglitum pen le lamthe si arjupon, alanglitum aphan pachinipo rat atum aphan. To, tangte pini labangso Inghan Aphule along nelitum KAT News pen ground report nangke-en along, Langlokso pen mojodar atum do, lasi alanglitum aphan karjuponji pu ethe the ni, alanglitum nangkehumri pen kopisi ketheklong ma, ahoi alam aputhak karjuponji aphansi neli pen, chenu cameraman pen. Lete, sante nanglitum pini ladak Inghan Phule along labangso Sainik School kebiji adim along nangkelang laso aputhak pachini ta nanglitum ketheklong pen koson ma? To, nanglitum la Karbi New Life atum dak la Inghan Aphule along kachetong me-olo. Nelitum pu la ex candidate lapen social worker lahai atum pen nelitum kelangdam ke matro nelitum ke la kini kelangdam chot. Pini nelitum kelangdam ke final alam kali. Pu nathu par rong asor alongle pu la Sainik School aphan kepekji pu aphan kali. Nelitum ke matro la enquiry team manvet. Ante nanglitum enquiry pon ladak, ini Sainik School aphan 500 bighas pu bo. Sir. Longle abang ke phai hala allotment, patta abang ke 500 bighas pulo. Nelitum kelangdam ateng ke la rong asor kadokave nangkethandun. La-an ke hala farming alongle lo, la-an abang ke rong alongle lo pu ateng ke 500 bighas kali, 200 bighas ansi planning ma pusi mathadam. Nanglitum kelangdam ateng ke di sir. Tangte la rong asor nangchepaklangdun pen rong asor ahin pen nangliphan kopilo nangkethandun? Rong asor abang ke la farming alongle abang ke do ko-an ko-an ma kedo la abang ke farming atum pacherai nang pen la rong asor kadokhor arphek aju kadokave an ke la abang ke nelitum pu pi-un-e pu ajasi nangpudun he. Non ta nanglitum kadokave ta do. Aputhak nangli ta pini enquiry along vanglo, lasi labangso asapso mane nangli ahin pen ta kelangdun pen nangli ahin pen koson puji? Vang komo da. Vang ini ba. Tamne ahok pen labang pulo. Non recently dak Sainik School nangbipo pulo yo. Ahok pen itum aphrang chini aphrang Samelangso Sainik School pu mati. Non aphi abang ke Samelangso Sainik School pulo nangbikok bi abang Inghan Aphule Langlokso lo pulo alam abang ke. Amatsi non abang la itum asor Langlokso asor ahavar ta puri pon chelo. Amatsi pu kalilo. Ke rong asor abang pulo. Itum ke choklem chodam athai avelo, belek hidi kumit avelo. Amatsi dak abang itum choklem bom chodam bom arit ajai arphek kecho-i ma pini akheti choklem tang juan abang ke. Itum aphan abang ke nangpek tekang ne ma chelong nai. Lapu le. La amatsi neli la itum local MAC lo, Honorable Chairman la Raju Tisso pen chingvailo. Itum dak la Langlokso meeting ari chingvailo. Amatsi ayan moidar men menu bani chehang pora aspot duntha. Rong asor kacherai konat ma, ko-an ma. Laso lang untha. Pulo yo. Lasi pini ba hope abang tum ahoi pakeng ta kali, alongle kethak ta kali. Ba nangtum aphan nangpipe nangpekji pu ta kali, muthe pini abang ke ahok pen rong asor alongle dak domai ma, kheti choklem ma choklem klem ma. Lapen te kheti choklem lo rong asor ahavar lo lepun te kodak pen ma, ko-an the ma. Jo lahai kelang si pini. Tangte nangli pini phuri dun tup lo bo sir? Phuri dun tup mane 8:30 pen non ko-an le 11 baji along pho. Lang onglo di sir nangli ta. Yo, tangte so sir neli the nang-arjuthulang, rong asor alongle tong kethelang ma, mala farming atum alongle si kethelang, mane pini rong asor nangchepaklangdun ateng pulote nangli. Le rong asor alongle kan the-o eh. Farming atum alongle si kethelo he. Sitame ahormu abang ason lo jo. Angbong si dokoklo tamne bo si abang rong asor alongle abang ke. Rong asor alongle abang si angbong kedo. Si kachingvai abang si kenangsot chingvai chingsai pensi. La chipek nangpo tamne. Mane ahok pen nelitum jongjong matha abang lapulo la rong asor abang ta aphrang pen choklem tangte lo, dak belek adim belek anglong belek hidi ke avelo mati. Lasi itum ta aphan ta avarsai pinai. Lapen de Sainik School abang ta jate dak bivek nangji. Lapulo lephung de ko pulo. Laso aphuthak si non abang pi itum itum. Tangte sir la Sainik School atum ahokpet, mane nangli kachinidun ba la Sainik School atum alongle ko-an abighas dolo mane, Sainik School aphan la farming atum kepekji pu alongle ko-an bighas do nangli? Latum abang ke neli ke exact ke kagos pu theklongle. Hala committee atum kethan ateng, meeting along kethan ateng abang ke total 3000 bighas patta lapulo. Hala dak pensi 2000 bigha ke mane district headquarter pekdet. Anke 500 bigha ke la Sainik School pekdetlo. Lapulo non abang ke. Amatsi aso Te nangli kelang ateng pote dak 3000 bighas do-i ma sir? Le-o ja dang the-o lake, ingdang pegi. Mat ma rong mama bari dong puri pone. Padoji pone dokok thai mene, setame konat ta le pone adang thepi, 3000 bigha ni kali mati. Lasi halaso koson nok pun ne, koson pen tong kepalong ne labang chin de han neli abang ke. Muthe labangso along le abang hakun non da gamra atum dolo jalo aphrang neli pu odin arit lo. Ne theme ke sar si kepek kang, ako sar abang neli si kebatveklo. Lapu alam abang ke. Amatsi non abang ke nang sar nangbatvek long apot. Nangli dun nangji. Pialo la dun nangji laso amatsi, penako lapu pen ta lang tha pu la ya. Senong chingvai chingsaipo. Tokbi arong pen la farming society atum he. Chingvaipo, chingsaipo. Jate puta reng nangji, puta a-school ta long nangji. Labang si itum ke main ke bar object lo tamne. Mang. Choro lo sir. Tangte pini labangso nelitum ground report nang-en long alanglitum Langlokso pen alangli ex candidate Ramsing Rongpi lapen mojodar atum vanglo dak longle alanglitum ke-survey pu ta kali alanglitum aphan, alanglitum encourages ko-an alongle ahima doma lapen rong asor ko-an alongle doma pu alanglitum pini nangkehumri vang. Lasi alanglitum pen ethe ethe ni pachini ponlo lasi puthot mo. Alanglitum aphan non neli arju ponpo je longle ko-an doma lapen ahima lapen ko-an doma. Laso aphuthak neli ethe ethe ni anuttin aphan sap sap arju ponpo lasi ko-an vang chun. Oh. Sir, tangte nanglitum ladak inghan aphule lo ba Sarthe Tokbi along don ko-an dolo sir? Ini don phokep do. Don phokep do. Oh, tangte nanglitum ladak kedo Sainik School kebiji pu aphuthak nanglitum aphrang pen chinidunde ma sir? Chinidunde, chinidunde mane, chinidunde lapen nangparju, nangparjuje. Acha. Te labangso school kebiji pu aphuthak nanglitum rong asor aphan nangchingvai ponpe pu alam si nangli paklanglo ke di? Klanglo. Tangte nanglitum aphan labangso chingvai ponpedet pen nanglitum aphan kopine non aphi nangkechingvai thu ba compensation ba kopine nanglitum alongle kedun lason do ma sir? Do. Do di? Do mane rong isi alongle kedun laplo. Dun laplo. Te nangli ke ladak asor lo ma? Klanglo. To pu alangliphan arju ponthupo. Sir, tangte labangso alongle nangli kechini ateng pute ko-an bak abigha do chini ma? Labangso alongle abang ke hala pun-et tame alangtum pulo 3000 bigha tame. Ante sir, 3000 bigha pu abang ke nanglitum alongle lo ma, mate chu kedamtang Langlokso along nanglitum farming alongle do pu laso alongle atum aphrang pen ta do ma, ma non aphi tong labangso alongle kedo lo sir? Labangso farming alongle abang ke non aphi lake nelitum dak rong chokimdet pen aphi si alanglitum labangso farming pu nangkeseng. Te labangso farming ta alongle dak nangkeklem longlok nanglitum rong asor pen tong kepeklo ma, mate alangtum jongjong tong ladak nangcherailo sir? Lake nelitum rong pen le kepek kali. Alanglitum jongjong pensi nangcherai. Kalang di. Te nanglitum rong asor aphan nangparjulo ma labangso kacherai adhu sir? Rong asor aphan parjuje lapen nelitum akhobor ta ave. Ante nanglitum kachechini ba lason farming atum nangcherailo pu nanglitum kachechini dolo ma sir? Farming atum nangcherailo pu non aphi arjulong setame latum a-line ta nangchorlo, setame non alangtum line kechor ateng pute 3000 bigha pulo tame non ke pun-et tame 100 bigha santa avedetji adim abangke. Kalang. Oh, sir, tangte nanglitum labangso farming alongle, nanglitum arong asor alongle ta lapu alangli pulo sap-o arong asor alongle kekon ta dolo pu alamsi klanglo, lasi nanglitum rong asor alongle ko-an kon do, sir? Alongle abangke kalanglo, penelo alongle ke nelitum ke bong pen nangthanlo pun-et ta 100 bigha ta ave. Farming atum ke rong alongle parlo chetlo kalilo, pon chetlo kalilo, ponlaplo. Ponlapsi non abangke laso aputhak, laso alongle aputhak alongsi Sainik School biji pu lasi nelitum abangke chedan nangkoklo. Oh, tangte nanglitum ahoklo, labangso alongle aputhak nanglitum chedan nangkoklo. Ante farming atum alanglitum patta do pu aputhak lapen komane komane amen ta ladak patta chikuridetlo ba anut kaprek atum setame, ilitum tribal pen bahere atum setame amen do pusi nelitum arjulong, lasi ko-an ahoklo, sir? Oh, labangke neli ta amonit abangke jongnam dak kethekthe he. Seta arnisi arni neliphan nangpulo nangtum la Sainik School aphan ke luri non. Nangtum netum neke thoi asor neke dak longle dole pu nangkepu abang do. Amonit amen abang chinine, akur ta chinine. Ta halatum abangsi nangpulo nangtum Sainik School aphan ekham kheri non. Kene nangtum hubida po. Nelitum abangke hubida nangne, hala longle si dorkar pulo. Laso alam abangke do ta do, thoi pen ta penang an doji amen abangke mo payo payo pen klangji. Pen patta kakuri pu alam abangke 2022 alomsi patta abangke kuridetlo. Kedo aphrang nelitum si do aphrang dak ke ove kethom an dam-etlo. Te nanglitum patta aphan, labangso alangtum patta kuridet pu nanglitum rong asor chinidun ma ante, sir? Oh, la kakuri abangke nelitum chinidunde, pupe sonde ha sot pensi nelitum chedandun jakong dokokji pulo. Ba arleng ethe atum nangchechak ba nanglitum jongjung pen kacheklem lason dolo ma patta? Oh, laso ta dolo, laso abang ta alangli rong poisa nangreklo, nangrunglo, idon la-an nangji, bipram chikuri non, bipram amep chetok la mon kadokave nelitum lahai angton akam klemlap pen apoisa pen kedo alo ta nelitum submit-etlo, pen nonpu an ta ingsamri alangli si chodetlo, Rongpi asangho si, Langtuk Rongpi pusi bang kehang hor ho. La alangli si chodetlo. Nelitum arnisi sar kevang ahut laso alam ke phurdunlo ba ulaidunlo alamthe abangke. To, tangte pini labangso adak alanglitum pen klardak alam nangpachinidunlo je non labangso Sainik School kebiji adim along abangke farming atum alongle ta do lapen lapu alanglitum Sarthe Tokbi mate Inghan Aphule asor alanglitum along rong arat alongle ta do lapen kanohok thetan pusi alanglitum pen nangchethandunlo. Lapen alanglitum along non nangchethandun pulote alanglitum ladak farming atum alongle ke 300 bighas pu di, nangli? 300 bighas. 300, 3000 pu bang pusi. 3000. 3000 bighas kali, 100 bighas ta kedo ma kave ma pusi alanglitum pen nangpachinidunlo. Lasi non labangso aphuthak, non ako neli arjuponthupo je Sainik School aphuthak kosonsi alanglitum puji ma pu alangli pen. Oh, sir, tangte labangso Sainik School nangkebiji pulo lapen dak longle alam ba kopine kasiksak ason ba nanglitum rong asor pen ta oppose lo je labangso school aphuthak nangbi longle ba kedamtang arni pen nanglitum chesongbomlo, lasi nangli asap-o pachini ma je kopi pusi bipon nangne pu kipu idamlo, nanglitum rong asor pen nangpachinidun ta. Oh, lapulo ho, nelitum kapachini, neli kapachini ateng, neli kachini ateng pulo tangte ba rong asi hoi pensi neli nanglitum media athengno nangpachinidun kangtung lahelo. Ahoklo la Sainik School ke ko-an keme kahingno nelitum ta la-an kechinine. Seta Sainik School aphan ke penang an alongle thenei pusi chethan hurlo. Pen nelitum aphan anta la mei meeting lo tam non aphi laso chethan sai pen anke lason alam lok si nelitum aphan nangthanlo. Lasi lapulo pulo tangte Inghan Aphule alongle ke mo pen nelitum akorte atum than-etlo chiri pharo isi bak si doji. Pen latum alongle ta non het jong ta nelitum ala mojidar atum pen ta enquiry lo. Anke ko-anlo pangrumpet ta chiri pharo isi bak si doji. Anke laso angbong pen jongsi alanglitum la-an si adang patheji pulo tangte nelitum arong alongle si ponjappo. Anaporsi nelitum abangke la eson abangke ahok latum amo aphi a-development ha jat jat ason son pu abangke lahai abang chini-undedet, non kechoji non kechotikiji aphan abang nelitum ke siksak pikpo. Anabasi nelitum ke labangso abangke chedondun thekthelo. Jo alangli pen pachini thulo pini ladak Mojodar lapen Gaonbura lapen Langlokso, Sorkari Gaonbura disa? Sorkari Gaonbura lapen Ramsing Rongpi. Alangli ex candidate lo. Lasi alanglitum nanghumri pen alanglitum rong asor, Sarthe Tokbi arong asor pen nangkachethandun puke 500 bighas patta kuridet pusi pulo. Lasi alanglitum pulo ladak ke 3000 bighas kali, 500 bighas ta kedo ma keve ma pusi alanglitum pulo. Lasi rat aphan pachini ke lahenlo je kadokave ta labangso Sainik School aphuthak nolom social media along soluk sodaklo. Lasi labangso klardak alam pachini ba rat aphan pachini aphansi nelitum KAT News pen nanghumri pini. Lasi non klardak alam alanglitum rong asor pen nangpachinidunlo. Pini dak nanghumri dolo, Mojodar dolo, ex candidate Ramsing Rongpi dolo, Sorkari Gaonbura Langlokso pen vanglo. Alanglitum sitame alangtum jongjung sitame ningjeponlo ba kosonsi alanglitum 3000 bighas do pu kaningjepon ma pu aphuthak ta alanglitum sitame ningjeponsetlo je adim ningkon lang pamesi ningje ning pu alam tame klangponlo je alanglitum rong asor pen nangchethandunlo. Lasi puthot neli anut kaprek aphan arjuponpo lapen pachiniponthupo. Alangli Sarthe Tokbi arong pilo alangli arpu ke, hini rong ke president dei. Alangli pen president pen puthot neli arjuponthupo alangliphan. Tangte sir, labangso nanglitum Inghan Aphule Sarthe Tokbi arong nangkedo nanglitum ningkan ko-an bak dopo sir? Pine ke neli bang non jong aso chini un-e seta chisi pen ke chini nangkokpo ya neli phu neli phi atum ta nangthan kanglo. Pen non Goithoi Langlokso asor ta inut banghini nangthan abang do, neli pu nangthan kang. Nelitum dak kevangcheng kedocheng ke 1958 alomsi neli phu atum kevang pusi neli ta chinidun. 1958. 58 dei. Tangte nanglitum ke la farming atum pen ta aphrang lo ke dei kedo? Oh, farming atum aphan ta aphrang lo nelitum si dolo. Non Langlokso asor pusitame inut banghini ke asonsi nangthandun. Mane ha aso ke ne ta ne riso la. Ne pu along buyar dunver nangtum hem lang jun kangver lang, sa jun kanglang lapu. Ahut pen le un-e padet padat ke an chotun kanglang lason ta non nangthandun abang dodo. Tangte labangso non Sainik School kebiji pu adim alongle abang ke nanglitum Sarthe Tokbi Inghan Aphule nanglitum arong alongle lo ma mate labangso Sainik School atum alongle si kepekponji ba nanglitum pen tong kepekponji pulo sir? Mane laso a-school aphuthak abang ke lapulo ho neli kachinidun ateng ke. Kepekji pu abang ke farming asor si kepekji pu alam lo. Puvoiphit sitame non abang ke farming asor ke alongle avelo pusi nelitum ke anat rong isi pen ta chinipon. Kachini, chiniponlo. Tangte farming atum labangso alongle ladak nangcheraidet pen alanglitum kopine nangke-e ba kopine alanglitum dak nangchelang kopine nangkeklem lason dolo ma? Oh, laso nangkeklemcheng abang ta thekdun, neli ta dak kam chongdatdunveklo apot. Nangke-e cheng abang ke robol si nang-elo, la non Thongsar pupo pen neli kepucheng laso alom pensi nang-elo. Lapen adunthu coffee sa pu laso nangke-e ahut ta neli klemdun longlang. Te labangso Thongsar pu alongle ke aphrang ke farming alongle lo bo sir? Oh, kalanglo, farming alongle lo, lasi neli pamo puthulo farming alongle avelo pu kepudam-i ke lalo, mane farming alongle ke Thongsar aphansi pidet pusi nelitum birta longdun. Kachojor lo bo sir ante? Oh, lason pusi khobor longlo jo, chojor pu alam si. Farming atum alongle si alangli Thongsar aphan jorsi non robor che-elo ke sir dei? Che-elo. Anlasi ladak si non farming asor ke Sainik School kepekji pu lasi dak nelitum ke kosonsi alongle avelo pule, chejor-etlo pule ako Sainik School dak kevanthulang ma. Anpare nelitum alongle sar, Thongsar ta nangkangjinso pen 100 bigha ta doma vai ma alangli chipulo. Pun-et te tanong ha kene chiri pho throksi dolo non robol ke-e ta alangli ta. La-an abang ke to nangtum kedo barim pusi nelitum aphan kanghon kangjinso dosi nelitum non arphek kheti choklembom lasi piso so chepangreng osomar school chotoidun-ibomlo. Tangte sir nanglitum komane arleng kethe atum dak council team atum nangkehumri pen nanglitum aphan longle nangpakengpi ba nanglitum aphan labangso Sainik School adim ke nanglitum alongle kali ba lake nanglitum pudun un-e pu nangkephu do ba komane nangkether nangkehap abang do ma sir? Oh, laso kedo kedo nelitum aphan arnisi tarik ko-an mi-an chetengnedetlo ho, Langlokso LAMPS alongsi nelitum aphan meeting nangphalo. nelitum damlo, alangli sar dak Dokmoka, Chairman Raju. Oh, Chairman Raju Tisso alanglisi vanglo. Pen te labangso amei along nanglitum aphan kopisi nangkethan kanglo lapen nanglitum pen kopilo kipudun? Nelitum aphan nangkethan kang ke Sainik School nangkelerok ke nanglitum inghan phule arat abhai ko kethelo pusi nangpu kanglo. Seta nelitum kachini ateng te Sainik School jongsi nangbilote nelitum ke kithi-et anta sususidetlo. Mane nangtum kithi-et pu alam abang ke longle virla pu pu aphanlo ma, ma kopine an, alam kaprek dolang? Oh, alam ke lapulo, nelitum jongsi choklem chodam athai ave, longle phelang ave pulote nelitum ke kithi-et ateng mandetlo. Lasi labang ke nelitum a ke kithi kereng ove kep ingkoi non pusitame nelitum kedo alongle ke cherai nangkoklo. Non nangli pudamji pu abang ke, non ladak abang ke farming alongle ke avelo, dei sir? Oh. Lasi dak farming alongle ke avelo, lasi non Sainik School aphan sitame pithekthelo lake, nanglitum alonglelo pu lo dei sir? Lasi non adusi abang ke lalo, lasi nanglitum dak inghan phule arat atum pen rat aphan kopisi pachini ingtungji, mane je labangso school aputhak ahok alam nanglitum pen non nangchethanlo, klardak pen nangpachinidunlo, farming alongle ke avelo, lapen ladak alanglitum pen nangpachinidun ke lalo je farming alongle ke avelo. Lapen farming alongle sitame chojordet. Alanglitum pulo Thongsar pulo. Alangliphansi longle tame farming alongle chojordet. Tangte alangli chojordetlo pulote labangso farming alongle ke avelo, nelitum rong arat alongle si avelo lapen nelitum ke labangso school nangbilo pute nelitum rong asor chotiki thai avelo pusi alanglitum pen nangpachinidunlo. Lasi nelitum labangso adusi karjuji abang ke alanglitum ahin pen rat aphan kapachini kangtung adusi kopilo, neli alangli pen arjuponpo. Rat aphan kopisi pachini kangtunglo sir, adusi alam? Rat aphan kapachini kangtung ke lapulo, laso apirthe kedo a-Karbi akhei an aphan ta pachini kangtung ke lapu-anlo. Je nelitum kebi kangtungte ke lalo choklem chotiki athai avelo. Lasi nanglitum kethe keding atum kedo-an a-Karbi solangdo sitame laso a-school aputhak ba monit ili Karbi me nangji pulote nanglitum ta kacherak pacheto si kemeji pusi neli nat pen ke pachinidun kangtung. Lahai akeduk kesung ke bihek thihek pen ta nelitum ke phuphelang pen chinine. Lasi laso akachiningri ke nelitum aphan nerapdun asonte laso akesung along pusi neli ke chiningri kangtung pachinidunlo. Ta chorolo sir. Lapen nelitum KAT News pen pini ground report nangke-en ke la-ansi ingtonkoklo je pini labangso alam aputhak Sainik School kebipon longledet aputhak ke nelitum non rong asor arat pen neli arjuponlo. Lasi non puthot labangso alam pini abang ke la-ansi kangtonlo, mo puthot nelitum KAT News pen mo paklangpon thupo.